Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong dak atiripi ahin pen tame isi ningduk abang lalo, je non hejong patumi alam lo, akehai Lisong Rongphar alangli ta ilitum Karbi akhei, Karbi longri jok nangji pu kachesong abang pu. Sitame komatne atum je alangli amen ta chinilo nelitum, Solomon Teron akehai pusi birta longlo, hala lamhoi kipi ta. Lasi nanglitum, ilitum Karbi angbong alam pina, nanglitum kopine alam kachepho labang ke nelitum chini unde. Tame non ason lahai khei longri aphan chesong bom ahut, la avi phungchit ahut kepatikuk dunji pu pen komatne aphan le lamhoi kipi tangho. Lahaihui abang ke ilitum Karbi angbong ke emethang angbong abang lahai abang chematha pame pensi ilitum abang klem nangji apotlo. Lasi majok le lason keklem putame labang ke komatne kachesong alongsi kakam khidunlo pusi nelitum abang ke labang condemn lo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen labang ke pinrem lo. Athe ajat asong pen le chesonglo putame Karbi aphan mate la ilitum Karbi longri aphan apharman si kachesonglo putangte ajat asong pen le chesong tame ilitum abang ke kadokave le ilitum support nangji. Ajat party pen non, party BJP, Congress punon, AICC punon, APHLC punon, ajat party atum tame Karbi akhei aphan jongsi ma Karbi longri aphan jongsi kachesong pilo putangte ilitum kacharap dunsi nangji. Lasi lason son konane jakong pabobji aphansi konane lamhoi kipi tong, lahai abang ke nelitum abang ke condemn lo. Lasi ilitum along, nolong suluk sudak theklonglo kadokave ta, ilitum Karbi Anglong along, ahin ahin a-Karbi Anglong along, konamana aso atum, dak alongri kalidet atumsi nangkachesong along along. Konane elong le lang ta abitung ke-ong nangkachesong. Lasi lasonsi pining an abang ke nanglipik anlo, pi apotlo nangkilit putangte aphai nangkechan apotlo. Lasi lason aphai nangchan bomlo putangte bang lapusi nang-arlu bomji. Lasi dak daito komatlo putangte lata emethang chipudam lote. Ilisi Dima Anglong ta kepeklo. Ma ilitum dak ilitum authority do. Council pen sitame kelang kachari kepangkre ajok pusi pinangkokpo. Lasi lahaihui ta chipudam lote emethang alongsi kechokche do, pini arni bang nangchesong pok ke. Lasi komane monit panisi Bengali Samaj pune pine laso organization pen tame hala Dipok Dey pu abang pu. Karbi Anglong Autonomous Council along pen a-CEM, mate ilitum Karbi Anglong along anghoi kangtuinei abangphu a-post, laso CEM a-post aphansi nangpasuntuk ta un, nangparlu thukrak ta un pu asonsi kaningje. La-an ajakong chelong alo. Pi apotlo pulote lake bang aphai nangkebat ajok. Lasi Karbi Anglong CEM aphan asonsi langtolo putangte itum rat ke kopilo? La matha nangji ilitum. Ilitum rat ke kopilo, ilitum rat ke thangta kalilo. Ilitum CEM anghoi kangni abangphu aphansi pini arni Doctor Tuliram Ronghang tahai mane kangni. Sitame anu kaprek ta laso anghoi nipo. Tangte laso anghoi aphansi pini nangchilen sai putangte pi apotlo pulote lake bang aphai ke-onglo, netum ta chedakdun unlo pu chesinde ajoinesi pini arni laso alamthe nangkeklang. Lasi lahai ilitum matha parsik nangji. Lasi non ason komane ilitum longri aphan, khei aphan kachesong kepangtangji, ma chesong bom atum aphan ke lason son konane patikuk dunji aphan ke majok ta klemdetri. Lasi lason abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong abang ke condemn lo. Lapen kadokave la Karbi arat sitame la konamana bang angtan abang ke bang atum aphan ke Dima Anglong kepek abang ingtolilo Karbi Anglong dak. Non ason dak Diphu along putame hala Rongthang, Rongnihang, Rong. Oh, Rongnihang Pahar hala pu dak do, kopimi ong time? Pothar, Pothar. Pothar. Dak ta mi la amun keding atumsi dothiplo, lease kipi pusi pu. Tame lease kipi puvoiphit tame bang ke nangkhai bom. Kedo ke atum ke amek jangmong adim le kelong ta chok. Bang nangkhai bom lasi, nangkhai bom, nangkhai bom. Mo ke lake ipthak sengkarloji. chivido sedang noi, komat mati list kipi ma, nangtum che-en noi, nangmethang along nangtum pima klem sa chutiki, chutiki noi tame bang aphan pita ave. Bang aphan kipi lo, kipi tame bang nangkarlu te pai ave. Bang mane bojar ilitum dak Karbi Anglong si komat mane aphan hangtrak dang lahai hui nangklang. Lasi non ilitum abangke kado chinilo, la longle alam abang. Adim aklong pekri, kali pulote nelitum la masi adim aklong pek ma halaso ahem si nelitum vangji. Karbi Lo Charli Asong pangtet pangtet tai nelitum. Ning punglo don abangke. Nelitum KSA Lumding Road pen ta dojoi dojoi, tame non ke chechak un-elo, si kachesong le atum pen apotsi nelitum nongkai ta chesong ibi-o, lapen nelitum kachesong te nelitum ke ahirin tang-oi. Lasi non pen pachinilo, masi la list kipi mata nangtum ingtonnon, lapen dak pen pachekar lamo. Lapen ako nangtum abang kopi na akenang kerap nai pute nelitum kaita nardap dunji.